Herkese merhaba. Su diyeti 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9. gün. Hay maşallah bana ya. Bir maşallah alırım arkadaşlar. Öncelikle herkese şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Su diyetinde 9. güne geldim. Gerçekten kendimi çok iyi hissediyorum. Çok şanslı hissediyorum. Yani biraz mütevazi olamayacağım ama sabrıma da hayranım yani. Kolay bir olay değil arkadaşlar. Yani bir insanın yaklaşık günde yediği marulla veyahut da seçtiği herhangi bir besinle günlük 150-200 kaloriyle su ve sıvı tüketerek insanın kendini aç bırakması, detoks yapması hiç kolay değil. Öncelikle bu videoları izleyip bu videolara gösterdiğiniz ilgi alakadan dolayı teşekkür ediyorum. Beğenip paylaşım, yorum yapan ve bu videolardan ilham alıp su diyetine başlayan kardeşlerime, arkadaşlarıma, dostlarıma da başarılar diliyorum, sabırlar diliyorum. Öncelikle bugün ne değişti hayatımda? Maruldan çok sıkıldım. Açık konuşayım. Maruldan çok sıkıldım ve elmaya geçtim arkadaşlar. Bugünün en ilginç değişikliği bu oldu. Günde 3 adet elma yiyerek su diyetime devam edebiliyorum. Yani dün başladım aslında. Videoları günlük çektiğim için. O nedenle elma bana çok iyi geldi. Midemde benim gibi gastrit problemi olan insanlar için, reflü problemi olanlar için mide hem cildime çok iyi geldi. Cildim pamuk gibi oldu. Bizim orada öyle derler. Pamuk gibi oldu yani. Hem de midemin bayağı ağrısını, sızısını aldı. Tok da tutuyor. Çok kendimi iyi hissediyorum. Fresh hissediyorum. Onun dışında başka ne değişiklik oldu? Bu arada videoyu çok uzun tutmayacağım. Uzun videolar falan demişler. 5-6 dakikalık videonun neresi uzunsa yani abuk subuk videoların izlendiği Türkiye'de yani bu deneyimlerimizi aktardığımız videoları uzun bulan kardeşlerimiz olmuş. Bu arada bu videoların tamamını yani duvarımda gün gün paylaştığım deneyimlerimi izlemeyen, buradan kendine bir fikir edinmeyen bir kardeşimizin ben kolay kolay su diyetine başlayabileceğini tahmin etmiyorum. Bu iş ciddi bir mesele. Bu iş kafaya koyma meselesi. Bu iş bir sabır meselesi. Bu iş kendini sevme meselesi. Bu iş sağlığına önem verme meselesidir arkadaşlar. Onun dışında hiç canım çok fazla çay, kahve çekmiyor. Soda içiyorum 2 gündür. Bayağı bir canım soda istiyor. Demek ki bir takım mineral eksikliği olabilir. Elma yiyorum dediğim gibi. 3 adet elma. Bunu 3 farklı döneme ayırdım. Hani sabah kalktığımızda ilerleyen öğleden sonra ve akşama doğru yiyor gibi düşünün. Böyle bir değişiklik yaptım. Onun dışında herkes bana kaç kilo verdiğimi soruyor. Bir haftada işte 6,5-7 kilo diyelim, 7 kilo verdim. Her 7 günde bir tartılacağım için su diyeti 14. videoda yeniden kaç kilo daha verdiğimi sizlerle paylaşıyor olacağım. Beni takip ederseniz, bu yolculukta benimle beraber yürürseniz gün ve gün ne hissettiğimi, hayatımda nelerin değiştiğini söyleyebilirim. Geçen videoda da bahsettim. En önemli konu, ben uykuyu çok seven bir insanım ve su diyetine başlamadan önce en az 10 saat uyumasam kesinlikle uykumu alamıyordum. Şimdi 5 saat, 6 saat, 7 saat gibi çok kısa sürede uykumu alıp kendime gelebiliyorum. Bu da çok enteresan. Diğer bir konu, bir soru çok dikkatimi çekti. Ağır işte çalışanlar, yani vücutlarıyla iş yapan insanlar su diyeti yapmasını önerir misiniz dediler. Arkadaşlar, öncelikle bunlar tavsiye videoları değildir ama uzmanları dinleyerek başladığım bu yolculukta yani ağır işte çalışanlar, insanların su diyeti yapması çok bence önerilmiyor gibi geldi bana. Yine de bir uzmanın tavsiyesi alarak bunu da dikkate alın. En çok gelen sorulardan bir tanesi de ağır kronik rahatsızlıkları olan insanlar su diyeti yapalım mı abi diyorlar. Hatta hocam diyenler olmuş. Allah razı olsun ama ben doktor değilim. Ben o kadar kronik hastalıkları olan biri değilim. O nedenle yani bunlara ben evet ya da hayır diyemem. Bunun vebalini alamam. Bunu da öncelikle söylemiş olayım. Yani aklıma gelenler bunlar. Yürüyüşlerimi yapabiliyorum. Kendimi çok zinde hissediyorum. Sabah aç uyanmıyorum. Ne bileyim, aç krizleri çekmiyorum. İnanılmaz baş ağrısı çekmiyorum. Yani bunlar benim çok hoşuma giden şeyler. Bu da beni mutlu ediyor. Yani 30 gün yapacağımı tahmin ediyorum. 30 güne çok rahat bunu bitirebileceğimi düşünüyorum. Bu konuda sizler de beğeni ve yorumlarınızla bana bu yolculukta destek olabilirsiniz. Kendinize
Çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Eyvallah.